Kulindeleke ukuba agaleleke kweli ngomvulo leveki sakungena kuyo amachiza entsholongwane ye-corona esuka kwilizwe lase-India. La machiza e-AstraZeneca aza kugaleleka eRhawutini ziyathunyelwa kwamanye amaphondo. Yonke le nkqubo iza kuthatha iintsuku ezili-14. Ukanti ke abantu baphefumle kwiqonga lethu le-WhatsApp ngalo mba. Silinde lo machiza afike apha eMzantsi, kodwa ke ze kube ngamachiza okwenene kuba abantu banoloyiko logonya ngamachiza abangawazi basuka phi na. Uhulumeni akalisheshise impela lolu daba lokuthi imjovo ifike ifinyelele nakuthina esisemakhaya. Silindele ukuze sizophepha sikwazi ukuthi nathi senze izinto zethu ngendlela sazi ukuthi sivikelekile. I hope lo machiza lawo azawuqala phaa kwi-4th round. Ufuna aqale phaa ko-president afike emva phaa kuthi. Njengoba noonesi bewoyika nje nathi siyawoyika. Kwesiba sisebenza apha ezibhedlele woyika nyhani. So ingasaqale phaa phezulu umsasazi wami singathi sifake nathi not vele aqale nje abakuthi. Siyathemba ukuthi abantu bazophuma ngobuningi bayogoma ukuze baphile. Bayaphela abantu bakaJehova yilesi sifo. Siyathemba ukuthi akukho kubi esizozwa ngawo lo mgomo osokwenzeka kubantu okungakuhle. Futhi siyathemba nokuthi kuzovuleleka nezinto eziningi sikwazi nanokuthi siye endlini yenkosi siyodumisa njengoba sesingasayi nasemasontweni sisaba sona lesi sifo ubusingabinde emahlabathini esigodini sasokhulu. Kunini sifuna elichiza ingase ngafika manyani ngomvulo lizaba luncedo ukuthi abantu bethu baphelile le COVID-19. Ngoku ndiyathemba yoba leza kusinceda manyani, kodwa hayi nawo ndinoloyiko lalo manyani le COVID. Elichiza hayi ndiyaloyika ingase liqale kwaphaya kwikhabhinethi ye-ANC.